Planeeri oma teekond, mitte lihtsalt kaardil sirgjoones punktist A punkti B minnes, vaid reaalselt olusid silmas pidades ning võimalusi arvestades. Nii on sul lihtsam oma varustust kokku panna, otsustada, mida kaasa võtta, mida maha jätta. Anna kellelegi teada, kuhu sa lähed ning millal sa umbes tagasi kavatsed jõuda. Sa ei taha olla üks nendest, kelle tagaotsimiskuulutus mööda sotsiaalmeediat ning päevalehtede esikülgi igavesest ajast igavesti ringlema jääb. Tee pilti, mitte endast või suvalistest asjadest, vaid lihtsasti äratuntavatest looduslikest objektidest või maamärkidest. Siis on pärast kodus lihtsalt tore vaadata, kus sa käisid ja mis sa tegid. Tunne oma varustust, kas sul on ikka vaja nuga, kääri ja saagi või piisab ühest multitoolist ja nii edasi ja nii edasi. Esile kerkivate küsimuste hulk võib alguses mõjuda küll hirmutavalt, kuid nendele vastuse leidmisest võib sõltuda sinu heaolu. Hangi endale kepp, matkakepp, millega on mugav toetuda, millega saad väiksemaid veetakistusi ületada ning mida võib malakara kasutada, kui kuri kipub karja trügima. Tee pause, puhka, imetle ümbrust ning iseennast, et sa juba nii kaugele oled jõudnud ja jõuad veel. Siis sa teed pause, puhkad mõistliku aja tagant ning kuidas su enda füüsiline vorm lubab. Võtta kaasa varupatareid, igaks juhuks, sest pealambi kustuvas valguses on varu tüütu askerdada ja ka laekatud akupank ei tee paha. See tuleb kasuks järgmise nõuande juures. Hoia telefoni laetuna, iseenesest mõistetavatel põhjustel. Leia sobiv ööbimiskoht. Juba teekonda planeerides arvesta sellega. Hästi sobivad pikemateks peatusteks RMK lõhkekohad ja metsahoid, sest seal on tutult teha, enamasti on isegi puud valmis pandud ning tõenäoliselt leidub ka mõni katusalune, kus silm looja lasta. Nii säästad end teatud varustuse, priimuse kütus ning telk kaasnassimise.